Mapu maia Samoa i feau ma galuega o lenei aso. Malo le galulue, malo le faatoatoa. Ae omaia se i o tatou tapuai atu i le Atua. Isaraelu e, se a se mea e finagalo i ai le Alii lou Atua ia te oe? Ia e mata'u i lou Alii lou Atua, ia e savali i ona ala uma lava, ma ia e alofa atu ia te ia. O le tatalo mo le Agaga Paia. Auina maia lou Agaga Paia le Alii e, e agatonu ai le tapuaiga a Samoa a faia i ou luma, na te faalototeleina i matou ma faamalosia lo matou vaivai ma le matitiva faaleagaga. O matou tatalo e ala i lou Suafa Iesu Keriso le Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, o le tusi filifilia mo lenei afiafi, ua maua mai lea i le Feagaiga Tuai, tusi a le Perofeta o Mika, o lona mataupu e 6, ae ou te faitauina le fuaiupu e 6, e faagata mai i le fuaiupu e 8. Faafofoga ia, o nisi nei o Afioga Paia a lo tatou Alii. Ou te alu atu ea ma ni a i luma o le Alii? Ou te ifo atu ma ni a i le Atua Maualuga? Ou te alu atu ea i ona luma ma taulaga mu, ma tamai povi e tasi i lo latou tausaga? E fiafia ea le Alii i le afe o mamoe poa, ma le manomano alia o tafe o suauu? Te tuuina atu ea lau ulumatua e sui ai lau solitulafono, o lau fanau totino e sui ai le agasala a lou agaga? Sole, ua faaali atu e ia ia te oe le mea lelei. Se a foi se mea e finagalo ai le Alii ia te oe, pe a le o ia mea? Ia fai le amiotonu, ia naunau i le alofa, ma ia feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo. Faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma faalogologo i nisi o ana Afioga Paia, ma ia aoao mai Lona lava Agaga ia i tatou, i ana Afioga ua tatou faitau ai, ma ia ia te Ia pea Lona lava viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ua maua le matua o le lauga i le tusi na faitauina mai le Feagaiga Tuai, Mika i lona mataupu e 6, a ua ou faaaogaina le fuaiupu e 8 e fai ma matua. Faafofoga ou te faitauina. Ua faaali atu e ia ia te oe le mea lelei. Se a foi se mea e finagalo ai le Alii ia te oe, pe a le o ia mea? Ia fai le amiotonu, naunau i le alofa, feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo. O le auau o mafaufauga o lenei afiafi e faapea, fai le finagalo o le Atua e manuia ai. Fai le finagalo o le Atua e manuia ai. O le finagalo lava ia o le Atua, o le finagalo alofa. O le alofa e tutusa ai tagata uma. O le alofa e manuia ai tagata. O le alofa e laugatasia ai tagata uma. Peitai e le faigofie ona tatou olaina le finagalo o le Atua. Ae mafai ona tatou olaina ina ua moni ma faamaoni lo tatou faatuatua ma talitonu i le Atua. O le feagaiga osi a le Atua ma Isaraelu, na fai ai le Atua ma o latou Atua, ae fai Isaraelu ma ona nuu filifilia. E i ai foi aiaiga o le feagaiga osi, o Tulafono na aumai e faatonutonu ai le ola o le nuu, ina ia latou tausisia ma faatumauina pea le maopoopo ma le malu o le feagaiga. Peitai, ua le sologa lelei aso o le mafutaga, aua ua le mafai e le nuu ona faatumauina ma olaina le moni o le feagaiga, aemaise o le maopoopoga o le feagaiga na osi ma le Atua. Aua ua latou lafoai le Atua, ua tapuai ma ifo i Atua ese ma atua faapaupau. Ua fiafia i le ola agasala, ua leai se amiotonu. Ua noa foi se alofa, ua na o le ola faamaualuluga ma le ola tauimasui. Ua leai lava se loto maualalo, aua ua suamalie le ola amio leaga. Ua fai lea ma lape o le nuu i le mafutaga mafanafana ma le Atua. O le ala lea o le aoai mai o le Alii e ala mai i lana perofeta o Mika, se i toe faamanatu ia Isaraelu le finagalo o le Atua mo latou. E ui lava ua lape le tausiga o le feagaiga, ua latou le mafai ona faamaopoopo le feagaiga, a o le Atua e tumau pea le alofa. Leaga o le Atua o le alofa lava ia. E tumau pea le tausiga alofa a le Atua i lona tagata ma lona nuu filifilia. Peitai fai mai le perofeta, ou te alu atu ea ma ni a i luma o le Alii? Ou te ifo atu ma ni a i le Atua maualuga? Lea e pei e foliga ua tausaili se lelei i luma o le Atua. E foliga ua tausaili so latou lelei i luma o le Atua. Ou te alu atu ea i ona luma ma taulaga mu, ma tamai povi e tasi i lo latou tausaga? E fiafia ea le Alii i le afe o mamoepoa ma manomano alia o tafe o suauu? Le tuuina atu ea lau ulumatua e sui ai lau solitulafono, o lau fanau totino e sui ai le agasala a lou agaga? O mea ia e faaaogaina e osi ai le taulaga i le feagaiga tuai, e faamagalo ai le agasala. Peitai, fai mai le perofeta, pe a le o ia mea, aua se a le aoga e fai ai le taulaga? Se a le aoga e avatu ai le mamoe ma le povi e osi ai le taulaga? Ae a le ulumatua ma le fanau totino? Ae le o iloa ai se amiotonu, e le o iloa ai se alofa, e le o iloa ai se loto maulalo i ia faatinoga eseese. O le ala lea o le faamanatu mai o Mika, ua faaalia atu e ia ia te oe le mea lelei. Se a foi se mea e finagalo ai le Alii? Fai le amiotonu, naunau i le alofa, feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo. Le finagalo moni lea o le Atua e tatau ona ola ma soifua ai ona tagata filifilia ma ona tagata valaauina e manuia ai. Manaia le faamanatu mo tatou Samoa o le talalelei i lenei foi afiafi, aua o le feau mo Isaraelu, o le feau foi lea mo tatou uma. Aua ua tatou le fiafia e fai le amiotonu a le Atua, aua ua fai lava o tatou loto ma faamalie o tatou manao. Ua le mafai ona tatou olaina le alofa e pei ona aoao mai le Alii, le alofa e tutusa ai tagata uma, le alofa e te amanaia ai lou uso a tagata. Ua le mafai foi ona tatou faatino le loto maualalo e pei ona soifua ai le Alii, ina ia maua ai le filemu, maua le fealofani ma le nofo lelei o tagata. O le finagalo lea o le Atua mo tatou uma. Samoa e, tofu a tatou ma le tiute, o le matafaioi, o le tofi ma le valaauina ua faaaogaina i ai e le Atua lo outou soifua ma lo matou ola. A o le mea ua matua manaomia, ua manaomia lava le faia o le amiotonu. Ua manaomia le faia o le amiotonu i faatinoga uma ma faatinoga eseese. Ua manaomia le fai o le alofa. Ua manaomia le fai o le loto maulalo. Leaga o ala ia na aoao mai e le Alii e manuia ai le tagata. Aua se a le uiga e faavae ai Samoa i le Atua, ae tatou te le faia Lona finagalo? O Iesu Keriso lava ia ma le galuega o le faaolataga, le soifua na ofoina mai ma le atoatoa, na fai ma le amiotonu, na fai ma le alofa, na fai ma le loto maualalo. Le faaolataga lena mo tatou uma. Amene. Tatou pepese i le Atua, pese ua saunia. o le tatalo ma le tatalo faamanuia. Le Atua Tolutasi Paia e, le Tama, le Alo ma le Agaga Sa, ua faasifo atu Samoa i ou luma i lenei afiafi, si o matou avatu le taulaga o le faafetai, o le faaneetaga ma le faamanu, se i sula lou alofa ua tele. Faafetai i lau tausiga agalelei ma lau tausiga alofa i le soifua ma lo matou ola, a o i ai i faatinoga ma lavasiga eseese o lenei aso. Ua matou i ai i le tauafiafi matagofie o lenei aso le Alii, a o tumau mai pea lou alofa, o tumau mai pea lou agalelei i luga o Samoa uma. Matou faafetaia le Alii e, o meaalofa ma le tamaoaiga o le agalelei faasoa o lau afio i le soifua ma le ola o ou tagata. Ua matou faafetai i le Alii e, ona o ou tamaoaiga e le gata i le tino, i le mafaufau, a ua silisili lava le agaga. Ua matou faafetai i le Alii e i le Agaga Paia le fesoasoani sili o lo matou ola, tautoaluaina le vaivai ma le le atoatoa. Faafetai ona o lau Tusi Paia na matou faitau ma faalogologo ai, e aoao mai i lo matou ola, o le sulu i o matou vae ma le malamalama i o matou ala, e faatonu i matou i ala e manuia ai. Faafetai o lo o manuia si o matou atunuu o Samoa nei, ua le gata i le atunuu nei, a o le taape ma le salalau ai o so o se Samoa i tafa o le lalolagi, talitonu ua manuia tutusa i matou uma i le tausiga alofa a lau afio. Matou viia ma faafetaia lou agalelei le Atua i mea silisili ma mea sili ua e faia mo lo matou ola. Ae a lau faaolataga e ala ia Iesu Keriso, le Alii ma lo matou Faaola e toatasi. Ia i lau afio pea le viiga e faavavau o mea uma, nei seia oo i aso uma lava o lo matou ola. Ia ua matou faatoese le Alii e, o le ifoga agasala lou atunuu, ua leai se atoatoa o matou tagata i ou luma, o matou faatinoga, o matou faatatauga eseese o uiga ma matou amioga ua faia, aua ua taumamao lava lo matou ola ma lau afio. Ua matou le mafai ona olaina le alofa e te finagalo ai mo i matou. Ua matou le ofoina atu le fesoasoani i e tatau i ai. Faamagalo foi i matou le Alii e, pe afai ua matou le faia lou finagalo, a ua fai lava o matou loto. Faamagalo lou atunuu le Alii e, aua o tagata agasala lava i matou. Na maliu lava Keriso e faamagalo ai o matou tagata sese ma le agasala. Na toe tu mamalu le Alii ina ia matou maua le ola e faavavau, pe a matou salamo ma le faatuatua faamaoni. Le Atua o manuia, ua matou tatalo, ia i ai le manuia ma le filemu o lau afio ia Samoa atoa. Faamanuia le atunuu i ona taitai faale-Malo, taitai faale-atunuu, taitai o Ekalesia, o aiga le Alii, ua matou tatalo seia i ai lau faamanuia lo matou Atua. Faamanuia i lau Ekalesia Aoao ma le galuega o le Talalelei. Tupu ma ola lou finagalo i le galuega molimau a lau aufaigaluega galulue. Ua matou tatalo foi i le Alii e, se i e faamanuia ia Samoa, taape ma salalau i so o se tafa o le lalolagi, feau ma galuega o tiute ma faiva eseese, faamanuia i lo latou ola le Alii e. Ia ua matou tatalo foi i le Alii e, au faamanuia si o matou nuu i ona atinae eseese ma taumafaiga uma aua le manuia lautele o ou tagata, se i e faamanuia mea uma i lou alofa. Ua matou tatalo, ua agai mai le pogisa o le po, a sauni lou atunuu e momoe ma malolo, malutia lo matou ola i lou alofa, puipui ma laveai mai matou i faafitauli ma faigata e tele o le po e le mailoa, ae alafai le taeao i lou filemu. Ia matou tatalo foi i le Alii e, o ai o faanoanoa, ia mafanafana i lou alofa, a o ai o manaomia le fesoasoani, pai atu i ai lou agalelei. Faamanuia le TV EFKS, ua ala atu ai le folafolaina o lou finagalo i Samoa ma le lalolagi atoa. Ia ua matou tatalo le Alii e, se i i ai lou alofa ma lou agalelei iā Samoa. O a matou tatalo ia le Alii e, faatasi ma tatalo lilo ma manaoga lilo i le loto ma le mafaufau o le tagata lava ia, ia faia pea i ai lou finagalo, ona manuia lea o mea uma, ae le o matou loto. Tumau maia le manuia ma le filemu tele o oe le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso le Alii ma lo matou Faaola, le mafutaga tumau ma lou lava Agaga Paia, ia i luga lea o Samoa uma nei ma lau fanau faatuatua uma i le lalolagi atoa, nei ma aso uma e oo i le faavavau e faavavau lava. Amene.